Wari Sapuna tabinabagidmk taramna ookchari. Ngasi mayamgidmakta horror story ama amuk puduna lakchari. Wari asigi maming SAKLOTPI THAWAI mi. Wari asibu ibirakliba WAKIM PHUNDREI. Loinana aibagi maikaidagi thamlakpa wafam amatang ningsingchari. Wari asi hingliba natraga laikhidraba kana amataga mari lainajade. Manaba matang yauraklabasu madu coincidence oigani. Aibagi wakhalgi kalpana amadagi khut thajaba oibana asoiba aranba kaya yaurabasu nungsijaraba listeners singna pukchel chauna ngakpinaba haijari. Lobirasi aiba WAKIM PHUNDREI gi SAKLOTPI THAWAI mi. Wari asigi ahanba tangka. Nong nganfung taurakpa aduaidani. Hostel aduda layriba satra mayamdu makutta lairik amamam paiduna hostel adugi lairik pafam adomda mari thoknaraktuna lairik panari. Sana kori machuna leitengba jum launa paliba laihau lairel pambidu kayadi ningthijai. Laihau lairel ki nungsiba manamda ngauroidaba taibang kanabu leiramgani. Amuksu yelakli laihau lairel adudagi humdorakpa nungsiba leinamna yelare nungsiba leinamgi nungsiba khonthokta tamna liri humliba namiba malangbana lairik panadunu leiribi satri mayamdu laihau lairelgi nungsiba leinamduda paramba lairiktu fat khumjinai. Holiba sordu fauba hongani khangda namli laihau lairelgi nungsiba leinam. Mainobi laihau lairel pambi duda mit kup te yengdun leiringai kanagumbi ama mit mangda lepler bugumna mami sami uraklami. Mainobi mit fam hongda yengdun leiramba misna anidu fat uisinki. Nungsiba leinamna sai thorakpada sana korigi laihau lairel du namthiba leinam amaga loinana humlai namthiba leinamda atiya pumbadasu nonggi mapaigumna pumnam namsilai. Nongsu thili chutharai. Lairik padun leiramba makhoi kharatu ngakna yengduna wa ama fauba ngangdana atiya duda tathat yengnari. Karigidi ngakloi. Mahausa amukta thoktriba thodokni ngasi thoglakliba matau ase. Tanjaduda akhak araugum nongdu khongai. Mayamdu khangprek khangnaduna amana amada konsinari. Adubu mainobidi kari sukirudi. Wakhalda khalaklami. Kaino asigi matausibo. Mahausa asigumnadi dokidri. Nongju thamatam sunati aduga karigino asina ita thajadana tawragliba matausina. Asi haiduna khalingai tanjaduda bench makhadagi kanagumbi amana pairak padona mainobi makhongdu tapari. Mainobi khangprek khangna mamaidu phat leithaduna yengli. Leiramde kanasu leibu ude. Mainobi sor mapi ama hondoktuna amuksu wakhalda khalai. Kaino thajadaba ngakta ngasi aingon tawraglibase. Aigi wakhalna oiramni. Wahi sikakta haiduna amuksu mamaidu fat leithoraktuna yenglai. Adubu leiramdre. Phamlamdre kana amata lairik padun leiramba makhoi kharadudi nong khongbagi makholduda kiduna makhoi gi rumda changna khrabani. Kari sukhanda kidaduna leiribi mainobi adusu mathanta ngairabadudadi masadu tu chungkhiba khanghaude. Masu hanna fawba yenglamda prap chensilai. Magi rum tamna lepte. Churiba nongdusu hena chuthari. Thingbinaba leitre haibagi matakum maning tamna nibaga sanaga dudi loire kibana makalak fawba niklabani. Ani sigi matawduda mainobisu kari sukhanda tapna hanglaklami. Bai, kaidawrage nakhoi anina adug yam kiridabo. Kasu tawroye kiganu se phajupse supselo. Nuksise su yam kana seleba. Asi haiduna athaba phaijup ama piduna aniduda suphali. Nibaga sanagadu mainobida tapna yenglai. Khanghaude
Tanjadudha nakal oirapna paliba thonautu fat haidokhiba. Matautuda kina leiramba anidu hena kisilakle. Masadu tasinduna phamlai. Mainobisu kibana di loirabani. Adubu karisu tawdaba saduna thongnau adugi mapada tapna changsili. Aduga thongnau du tapna thingjinge tawringai makut khudang duda kanano amana khangpai paisilai. Mainobi khangboy lakboy khanglau lauri. Ima asi haiduna phamungduda sapu kanna chensilai. Niba sana makhoi anisu Mainobi na khanglau laurakpaduda makhoi anisu lauraklami. Niba sana amukka hena pakhatkre. Masadu cheng khaibagumna inik nikle. Sana mamit manadu tharo onkhatuna gyan mangna phamungduda haithari. Nibasu mamit mana chap yungkhai yengli. Mainobi ipa pakhatna sana ki masadu nomduna kawraklami. Sana tabro namgo bye ai sar kawrukige nang sanaga leminarmo. Niba hoi haibagum mangaktu nomi. Mainobisu aping apai tawna thangliba khong thangdu karamna thangliba no khangdre. Pakhatpaga kibaga anidu ipun punsinna kiduna istiar adusu karamna chatliba no khangde. Grong sentharai. Waba khangde kibagi mayaina principal room du makhagi first floor da leirabani. Aduga student sing aduna 5th floor da thambani. Mainobi principal room du tamna lai. Mainobi principal room adugi thongjin du da leptuna nungsa sor thabet honduna principal ideal da hairaklami. Sir sanadu kainom tore amta lao sir. Chair amada phamduna karino ama yengduna leirambani. Principal ideal du Mainobi wadu da phuk haugatuna. Ha sanabo Mainobi lao sarga. Asi haiduna Mainobi ga ideal gadu chenchat tawna mathak lomda amuk prap chenkhalai. Aduga makhoina leiriba room aduda sangsillaktuna yengli. Adubo sanadi hauzik phawba gyan laklamdri. Sanasi Nibagiti yamna chanajabi magi best friend. Nibana haibada sanana su yadaba tawramde. Sanana haibada su nibana yadaba tawramde. Anisi yamna nungsi chanana tinarakpini. Langbada su ngausinnabada su lamba pabinaba kanasu leite. Aduna makhoi anina su hostel asida leiriba satri amata singthanade. Makhoi gi mittadi satri khudingmak yeknaba amagumna khali. Mi su kaya usite. Karisu tawba ngamde haibagi matagom oja khainasu atopa satri singi wadasu thawoina laude. Nibaga sanaganabu hairabadi asengbabu oiro sengdababu oiro chummi haina khanba oja ngaktani. Mainobi yengba midenga sanaga nibaga yengba midengdugasu khetnai. Masibu oja ama oibagi matik chaba tawfam thokpa lichatla. Adubo makhoi mayamna Mainobibu yeknaba amagumna khalabasu Mainobidi kari sukhanda arai bakaya puthoktuna harau nok na laiminai. Sanagi nakalda phamlibi nibadu makhol thokna kappa haurakle. Mainobi nibabu mathada chetna konsin bidun thamjanjai. Sar irel sanagi makut khubaktu noibiri adubu gyanti lakte. Inak nakna thamliba table adudagi ising bottle adu lauduna lawaida tapna thabiduna makhong khongpaktu amuk noibiri. Sana gyan kharadi laklaba mali. Mamitu khajik tapna pangthorai. Masadu tapna lenglai. Ireldu sor asangba amu hondoktuna sanada tapna hairi. Phajana potharo. Nong nungsi sisu lepte. Asit awan thamatam sunati. Karigino ngasina itha thajadaba thongdok ama itaw tawi. Sana nangbu khara gyan tarabo. Sana tare haibagum mangak tu nomi. Sar irel sanaga nibaga Mainobi gada yengduna. Niba Mainobi nakhoi anina sanase
khara yengsinbiyo. Thongnaw se karigi hangdolino. Thingjilu yadro. Sar thingjinbiram lagese. Asi haiduna Irel hangdoktun leiriba thongnaw du chetna lonsilamduna room adudagi thokre. Irel thokraba matung ikan kanadana table aduda thamliba lairik singdo laimai doda tup launa tari. Pothadun leiramba sanadu ikhang khangna phuk haugalai. Nibasu khangprek ekhangi. Makhoi aniki akiba mataududa maino bisu kiraduna khonjal inik nikpa makai hairi. Nakhoi ani na sum kirale nakhoi ani kibada kiba phorumdaba isu kire. Maino bigi waduda niba mamitu phaina maino bidi yenglai. Wadi amatta hairakte. Asumna pung ani ahum haukre. Juramba nongdusu hangkre. Manglamba atyadusu mayek seng na ngantorakle. Sitlamba pairelgi angawba nami ba malangba nungsittusu sitkidre. Numidang waidam sandhyaya changlakpa adwaidani. Nibaga sanagadu makutta tawel ama paiduna washroom duda irujaba changlaki. Khanghaude matung lomdagi humlakpa sahum amana makutta pairamba tawel du humdokiba. Niba ingak ngakna mangaktu tingak yengduna tumina laikre. Mamangda grong chaliba sanadu matung pat onthoraptuna yenglakpani. Nibana chap leptuna lerambaduda karino khanna nokphet tawun hari. Kaidoroge irujajani haraga chap leptuna lerade. Lao thengkre. Class topu matam su oraglani habine. Asi haiduna nibagi manak tamna changsilai. Niba yengliba mafam amada tuminna yengduna mareidu latla tawna hairi. Sana tu ai tawal se humdokre. Lao asianap tu khulu seba. Sana nokphet tawna. Asigi oire nangna chuk chakai tumina leptuna lerise. Lao se khulu rase. Asi haina duna humdok khriba tawel du khunduna washroom duda changlaktuna irujakre. Sana wa ama fawa ngangda tumina luduna leiri. Nibasu yauribani. Niba mamai mamitu sapon taisin kiduna kari amata udre. Makutuna ising maktu maaduna thiri. Asum thirakpada mon laubu khutsa amada theng lure. Niba khanglau lauri. Ima sana asi haiduna khanglau laurakpani. Matungda leiribi sanadu khangprek ekhangi khara sauna hari. Kaino ngawraba namgo adu kana lauridubo mina taraga karino haina khidoise nangna gyan tabra tada aina tabra tada asi haiduna saithali. Niba mamaidagi sapondu isingduna joy jamthoktuna ipa pakatna hari. Sana tu hauzik aina mak thirakanda mon lauba mi makhut ama thengnarure. Sana ayam pakane mihun sisu kaino mitok towe yenguni thasadraga. Nibagi wadu sana thajaba kharadi wani. Ngayhak khanchana dun hari. As yareko nangi phagi du matang yam chadi. Matang chadana phagi tawbra haibabu apai posin thomksani. Adu mataba yadabado kaino khangdi. Thajadaba haibasisu thajadaba amani. Asengbu oirbasu sana thajadi. Haibadi washroom duda makhoi ani khaktani iru lujaminaribase. Aduna nibagi wadu sukta thajadi. Niba maana hariba wadu thajabide khanglasu amuksu hari. Sana aina haribase asengbani. Sidabo ainu nongonda phagi amuk tawkhidro. Aiko hostel se mahausaga suman manadre. Kaino mitok tawi bhut laiga haibado leira jala khangdi. Sana mamit ani du suktoktuna nibada yenglai. Aduga hari. Chalo hoy. Asibu wani kaina. Nangi wakhalna oiramgani. Pakharkano bhut laiga palakano lawai samse satke tawi. Pharise nangi choirol do horen pena lonjaro. Lusinaba tawrase. Class ki matam yoksile. Sana asumna haiduna masa pumbado ising aduna jam haithari. Upai leite. Nibasu thaja bidraba aduda asum tawna ani du loiraduna thokminnari. Ising tariba teptu kongkang haina amuksu sanari.
Niba sana thanglam makhong thangdu chap leptuna matung phat onthoraktuna ngahak tuminna tadunu lei. Niba sana da onsinduna hari. Aina haidra hostel se kainom tawi haiduna yam thajadaba natro. Aidi halaga changlubu ngamaro. Tiep se kongkang gokang tawri se yang suso. Sana noktuna hari. Is yam pakha chawbini ko. Hoise ayengugi. Adubu nangna hari mayamdudi sana aidi thajaba ngamdebu. Sana magi thokpa pangangda nganglamduna washroom aduda grong changlai. Tep tu lei thoktuna leirami. Sana tep tu leisinduna masindasu murum soli. Masigi nupisiga tawba thabakse mangol kaya oiroidawni. Kirinena masana irujabagi tep si phawba leisilamdeba. Asi haiduna tep tu leisilamduna washroom adugi thongjendu makhong namakan thorakpaga masam joy laubi angauba pijolna laitengpi sak udabi saklotpi thawai mi ama mitmangda akibagi saglongum sap leptuna lerami. Madu ubada sana sor hongani haiba kaukre. Makalaktu thak nigle. Saklotpi thawai mi asi atay kana sunati. Makhoina mihat thina hatok pikrabi nupi amani. Magi thawai na kulang laman singkini khanna tamnaribani. Leiram kini tamnariba asigi maram leifam suthoi. Sana ipa pakatna saklotpi thawai mi aduda yengdun hari. Kanano? Nang kanano? Mafam sida nang kaidoribano? Thado, ay lambi thado. Ye saklotpi ay nahari sinangondani. Karigina saklolino. Asing musaktam do ulo. Nang buki dun chingadaw no pidodi ay dinate. Thado, ay satke. Asi haiduna sana mitfam hongda khongfam lengda yengli. Asum leptuna saklotpi thawai mi adu kari sukumlakti. Mikoptuda saklotpi thawai mi adu swai launa mangki. Sana magi mitmang magtada tawrabaduda ngasai nibana haikiba wahai singtu achumba mag oiramlani haibasi haujiktada khalai. Sana akoibadu ngaihak tumina leptuna koilei leidun yengi. Asum yenglakpana masado haifam tawfam khangdaba akiba amasu phawraktuna mafam adudagi kanadasu hanna phawba yenglamda masado ipa pakhatna makhogi rum tamna chenki. Niba masam achotpadu tawel amana teikhoktuna samjet amana haliba samjet tusu chetna paidabagir karino khangte laimai duda ta thokre. Niba sauningna machinda soli. Kari dawnu khangde aigi daw sisu daw thi haiduni yang samjet sifawa thadaba ngambini aise. Niba wahaidu haina makhada takarba samjetu khajik kunthaduna khungit ke tawringai kangthol makha adugi kangka adudagi phong saba manin gumlaba ama wang kaduna lerami. Matawduda niba ngakna yengdun hari. Kaino sidi maiga chakla chalo manin wawa karaklisibo. Aibo Mainobi amta chango sida. Asi haiduna Mainobi du amuk kausili. Mainobi su mapangi balcony duda pi phawduna leirambani. Nibana kaurakpadagi khonjel du taraduna hathu kaduda changlai. Aduga nibada yengduna bai kai haige adu kana kauridubo. Niba makut khudom bidu thinduna taklai. Tu asi yengune. Asi haiduna yenghali. Mainobisu karisu khanda yenglubani. Adubo karisu leiramde. Leibasu udi. Mainobi mamittu khajik suktoktuna nebada yengduna hari. Kaino bai nangbu ngaudorabo. Sida kai leirage. Sidadi kaimta sulaitana. Mainobigi waduda niba mangaktu fat leithaduna amuksu yengli. Adubo handakti karimta tawdabi hanagi matawgumna hongdabi leirami. Mataw sida niba kari haigadoino haifam khangdre. Mana hairabasu thajabiroi haiba khangi. Aduna niba nukmi tawna hari. Mainobi aigi wakhang oirajani. Yare laik panaba tawruse. Usaga sungaiduna leiramani. Mainobi wadu khungge haina mayadu kathoklingai sanadu iping na kaduda aping apai tawna chensilai. Aduga
Sana Mainobiga Nibagada Konsindun Hari Niba Mainobi Leore ba Kangi Saiteng Panglabi Sahum Nungsit Charabi Anidudi Adubu Mainobi di Thajaramdi Karamna di Thajagani Hana Mamangda Makoi Anina Ngangkiba Oida Pataba Tikiba Chin Tasengna Nibaga Sanagasi Chin Tibada Top 10 Chalibinupini Aduna Masina Maram Oraga Haujiksu Makoina Panakan Haidabasu Mainobiti Thajaba Haiba Wahidumadi Haujiksu Kaidong Idangamdi Mainobi Sor Mapi Amahondok Laga Tap Nahari Kainomina Koyanin Kalisibo Mibu Namtaktoraga Nakoina Koida Karikana Bupange Hanadagi Hena Nakoyanise Hausin Kid Angele Nasin Tibase Aidi Oida Padaba Chin Tibase Mingonda Namtakto Womise Yamhinade The Sing Harbada Adugumba Midu Aidi Loinaga Batugache Mainobigi Waduda Niba Mamit Mana Chap Yungba Makai Mainobigi Manak Tamna Sangsinduna Mamai do Kupakuna Tagi Hain Tauringai Kanano Amana Nibagi Makut Kutangdu Tap Pakri Niba Nakna Makutuda Yengduna Makutu Panakan Ling and Rubhone Adubu Ngamdre Pakramani Saklotpi Thawai mi Aduna Sanasu Nibagi Mating Pangsilai Sana Mainobigi Manakta Kajik Sangsinduna Makut Anidu Punduna Karim Naba Minuk Amanok Hari Oh Nang Hiling Nisi Ako di Chinyam Ti Natum the Tonga Lining Hibi Wanine Equine Harise Jinti Banati Direct Image in Urba Aduna Koisu Karasixilu Hijaba Masi the Taziga Hazadega Nanguyam Pabro Nang Sosima Equine Hatok with the Kanakari Hidorige Nanginamana B E Sana Wadu Hibaluiting Niba Mamitu Sanada Fat Yang Kangi Nibagi Mitting to Maru Laini Yang Lakpani Sana Nibagi Mitting to da Arta Kangutuna Wadu Taiduklami Sidedi Nangsu Ekoga Amohana Pulagumsi Nangsuna Tantangasidagi Tongan Lejaruro Kari Kanadabada Angana Chai Chagedani Mainobi Kari Sukum Lubatauti Adubu Sanana Mamana B Si Haina Palakpaduda Jingnaba Pori Sana Wahi Karadu Hiramduna Makut Lirik Ama Paituna Balcony Adom the Tokre Niba Pajin Kraba Makutu Lake Tektuna Kangam the China Ama Pi Bahorakle Mikop Sidaniba Mainobi the Yanglamduna Masu Sanagi Matung the Jenkre Sana Tokibaga Mainobi Mabuk Ning the Kale Kainumana Hanbada Imanabi E Hariga Chapli Kizuna Aduga Karikino Nibana Sanada Mamit Paging Lakiba I ching the Bangamdi Sanana Hagetorum Wadu Madunati Ikisu Ekoina Hatkred and Hagetorum Mari Mani Aiki Imanabi Eki Thawai best friend do Makoi Anin Harpani Pate Eko Hostel Gi Wasasisu Yam Pataba Makoi was Sumkan Katum Tamba Ekoi Bana Aran Batan Pubiba Chaybiba Warawi Ekoi Punumakpo Mainobi and Warawi Imanabi Ekina Lake Dabada Makoi Maitonga Awabagi Mami Amataki Dabani No Modi Mihat Pinakogi Nikul Soidan Kanakani Matamdo I Tona Linjalina Naikani Aduga Igi Imanabi Silamagi Tawaina Pien and Naba Makoi Sing the Busu Igi Ukut Mangna Pien Lemon Sinkini Silamanandi Yamna Wajarabini Awabakaya Mayukna Karbi Napi Laktagi Atoibini Aduna Nang Mapugi Lekolda Ing Chikna Nungaina Layuko Masi Hijabasinatana Aiki Upai Kari Suletre Wari Sigi Matangi Part Ngai Minasi